Godmorgen, sinilluarisimagisitoq. Ullaaq manna yogaqqissaagut. Yogassagussi imaat allequtaasinnaasumik natermi atorsinnaasarsi qitumaartoq pujaatsoq. Atorsinnaavarsi aamma angerlarsimaffissinni natersuaqarussi natersuarmi yogarsinnaavusi. Tassa yogarsinnaapput kikkulluunniit meeqqat, arnat angutit, inersimasut, utoqqaallu kikkulluunniit atorsinnaavaat. Taavalu aamma imermik eqqaamalaartassaagut, imerlualaartarniassaagut aqqutaani. Natermi aallartissaagut. Isikkasi krydsilaariarlugit balance atorlugu natermut ingissinnaagussi. Aap, taava isikkasi natermut tutsillugu seeqqussap peqillugu. Eqqaamallugu itsuumik anersaartorluartarnissaq sorlussinnik. Aap, taava naassit ukiat atorlugit natermut innarsinnaagussi. Talisi atornaveersaarlugit ikiortigalugit taava natermut innareerussi. Isigarsi talerperli natermut inisseriarlugu taava saamerleq qummut sialaariarlugu. Qummut siarussiuk isigarsi aalatilaarsinnaagussiuk tassa kaavisilaaginnarlugu. Ullaakkut aamma sinereersimalluni eqeersalaarnissaa timeq arriitsunnguamik. Qummut ammullu unissugut ullormut atorluarnissaanut piareersalaarlugit aammalumi sulereernermi aamma taamatut. Aap, ammut. Saamerleq pereeratsigu talerperleq eqqaamallugu anersaartorluaruusaaginnaavinnissaq. Kaavisillugu isigarput saamerleq imaluunniit talerperleq illuanullu. Illuanullu taavalu qummut ammullu. Aap, ammullu. Hak. Anersaartorluarluta. Aap. Taava illuttut taligut siaassavagut natermut toqqatiinnarlugit soorlu naqinitiittut inissisimalluta. Taava seeqqorput saamerleq siulliullugu peqillugu isigarput saamerleq sangutilaarlugu seeqqutta talerperliup ataatungaanut inissillugu. Taava ilummut itisuumik anersaarluariarluta. Silammut anersaajusigaluta seeqqorput saamerleq sangutissavarput talerpiata tungaanut timerput tamaat sangutillugu, illuanut sangutillugu taavalu seeqqorput taanna saamerleq natermut talerpiata tungaanut tutsissinnaagutsigu ajunngilluinnarpoq. Taavalu sapinngisamik assagut taligut illuttut natermut toqqatissinnaagutsigit ajunngilaq. Uani malunnarsinnaavoq tamaani neqitikkut qulaani ammut nissukkut nulukkut, ujallugu nukigullu tassaniittut tasitsaarluaratsigit. Aamma talersi talerperleq atorlugu una seeqqorsi naqissinnaavarsi piumagussitaa illua saamerleq natermiitsiinnarlugu itisuumik ilummut anersaartorluarlusi. Qasukkarlugu timeq, qasukkarutsigu tasitsaagassagut malunnarnerussammata. Tamaani qiterluttaraanni, qitermiit nulukkut nissut tungaanut tassa taanna tasitsaarluarsinnaanissaa taamatut aamma iluaqutaasarpoq. Ilummut arriitsumik atimut. Torrak ammut saamerleq seeqqorsi talerperleq tulliullugu peqilaariarlugu isigarsi sannikartillugu seeqqussi saamerliup ataatungaanut kaallugu ammut inissillugu. Ilummut anersaarluariarlusi, silammut anersaajutigalusi seeqqorsi talerperleq natermut saamiata tungaanut inississinnaagussiuk. Sapinngisamik tassa talersi imaluunniit assat talerperleq natermut aamma tunngatillugu. Soorunami maanna aamma malunnarpoq. Tuikkut. Sakiakkut. Taanna talersi assassi saamerleq atorlugu seeqqorsi talerperleq aamma naqissinnaavarsi aamma. Misilissinnaavarsi talerpiata tungaanut qiviarlusi. Itisuumik anersaartorluarluta. Qasukkarluta. Ilummaarriitsunnguamik. Isigarsi natermut taava aamma illuttut. Anersaartorlualaariarluta. Aap, isikkasi illuttut natermut. Annikitsoqalaannguamik allaaqqalaarlusi seeqqusi peqillugit. Taava assasi illuttut natermut inisseriarlugit. Itisuumik ilummut anersaarluariarlusi. Silammut naqqani qummut nulusukkivikkiartuassavisi tappikunga. Soorlu una sapinngisamik seeqqussinni ammut narloqqatinniarsaralugu. Tassa nulusi qitisi aamma naasilu nukkiorput soorunami nissusi. Itisuumik. Aap, taava taamaaseqqanitsinni misillaarsinnaagussiuk niorsi saamerleq kivillugu. Tassa oqimaassersi talerpiata tungaaniitillugu qummut. Ilummut, ammut. Annikitsoqalaannguamilluunniit. Anersaartorluaqqilaariarluta. Ilummut. Silammut illua talerperleq. Qummut. Aap, ilummaarriitsunnguamik aamma. Torrak. Anersaartoqqillualaariarluta. Arriitsunnguamik aamma. Aap. Aap. Anersaartoqqillualaariarluta. Aap, taava nissusi sialaariarlugit. Massissaaq una tanukit atorlugit taliup qummut sialaariarlugit sapinngisamik. Ilummut. Silammut qummut. Torrak. Tassa sapinngisamik nukigut atorsinnaasagut atorluarnissaat massileraangattaluunniit misilittalaartarsinnaagutsigu. Soorunami aallaqqaammut nukkiornarpat misilittaraanni iluatsissinnaavoq. Aap, isikkasi natermut. Allaaqqalaarluta aasiit taava qitersi siaarluarlugu. Taava talisi siaarlugit seeqqussi nalaaniissinnaapput. Taava ammut qitersi siaangatiinnarlugu ammut aamma tuisi qasukkaqqassapput imaaseqqanaveersarluta. Qasullugit. Taava balancersi atorlugu. Ilummut anersaarluariarlusi. Silammut, nissusi qummut. Ukua 90 grammissaannik naatsorsukannerutsigu peqeqqallugit, taava talisi siaarlugit. Taava qitersi narlortillugu. Naatta nukkiortilaarlugit. Sajunnalaarsinnaavoq. Ilummaarritsunga ingillutalu. Aap, anersaartulaariarluta. Aap, taava alugut attuutilaariarlugu imminut. Saatsinnut allaalluta. Taava assagut maanga inissilaariarlugit. Itisuumik ilummut anersaarlualaariarluta. Silammut ammut peqikkiartuaarluta. Ikuusisi illuttut natermut tutsisinnaavasi taavalu niaqorsi ammut. Aamma ajunngilluinnarpoq qaarsi isikkassinnut attuutsissinnaagussiuk. Nulukkut malugisinnaassavarsi tasitsaarluta ilumut. Arriitsunnguamik. Aap, taava isikkagut krydseqqilaariarlugit, taligut ikiortiginagit nulugut kivillugit seeqqulaariarluta. Aap, taava. Tassa seeqqoqqagallarluta allaaqqalaarsinnaavusi massilaariarluta, itisuumik anersaartorluarluta. Taava isikkasi imatut inississinnaavasi aamma apeqqutaavoq qanoq inorninngitsiginersut aamma imaaseqqasinnaavusi kisianni imatut takuteqqaalaarsinnaavara. Taava qitersi tunumut tunumoorluarsinnaagussiuk tuisi qasukkarlugit tunumut, niaqorsi aamma tunumoorsinnaavarsi. Talisi tunumut. Aap, tassa una qitersi, qanoruna, tunumut siaarluarsinnaagussiuk taava nulisu siumut unga taava itisuumik ilumut taava silammut ammut. Tassa illuttut ammut peqillusi, qanormaa kimmisi singernisilu najumisinnaagussiuk. Taavalu itisuumik anersaartorluarlusi. Qitersi tasitsaarluarparsi aamma talisi. Nulusi nissussi nuki ilasorpassuit nukkiortiutigalugu tasitsaarluarpasi taamaasillusi. Aamma inornarpallaarpat allatut inussasi kisiisa atorlugit imaattorsinnaavusi. Taava qummut massissagussi ilumut anersaarluariarlusi. Qummut. Illuttut tassa ataasiakkaarnaveersaarlugit. Tassa illuttut massissinnaagussiuk nukisi atorlugit. Taamatut ajornanngippallaarpat, isikkasi ammut inississinnaavasi tutsillugit natermut, taava taanna ungasinnerulissagami misileqqalaarsinnaavarput. Ajornanngippat illuatungaani toqiviarlugu. Ilumut. Massillusi. Torrak. Kiagunnarami aamma qaamallugu imilaartarnissarput. Aamma pausilaartoqarsinnaasarpoq. Torrak. Aap. Massilaassaagut. Taannaasiit balancerput atorlugu. Aap. Taava. Nissugut. Nissutta aatsaat ingerlaarneri aallassilaariarlugit. Aap, sanimut. Tassa massikkaangatta ilummut itisuumik anersaarlualaartussaagut. Sila kaavinnginnerussammat aamma silaannarmik timerput tuniuaqqilaarlugu. Aap. Pissilluta allaanneq ataaseq. Taava sapinngisamik isigagut taamaasiorlugit misileqqilaarsinnaavarsi allaaqqillusi balancersi aquutigalugu. Aap, taava ammut pilluariarussi talisi atorsinnaavasi ammut allaaqqillusilu. Timigut assigiinnginnamik nalussanngilarsi killissaa sumiinnersoq. Taamatut inisseqasinnaavusi aamma misilillugu ikusisi ammut inississinnaavasi taava niaqorsi ammut. Aap, tassa imaattoq. Ilorliit nissutta ujaluit nukiilu tasitsaarluarpagut. Aqqaama naveersaaginnassaagut. Aha, ilummut qummut. Tassa. Tassa siulliuteriarlugu taava qummut. Taavalu qitersut arfineq-marlunut. Tilleriiaallugu qiteralissi naqqaninngaanniit qummut taava qungasersut kingulliullugu. Tassa ajunngilaq. Anersaartorluaqqilaariarluta. Aap, taava allaqqalarluta aasiit qiterpusiariarlugu ammut seeqqussat peqilassavasi, taavalu assasi ilorlinngorlugit sangutillugit, tuersi saamerleq qeqqanut pisissavarsi ammukanneq peqillusi. Taavalu niaqorsi talerpiata tungaa sangutillugu ilummut. Silammut iigat qilaarluunniit tunussinnittoq qiviarsinnaagassiuk. Ilummutimut. Silammut illua. Talerperleq. Taavalu iiga tunuugunittoq. Aap, ilummutimut. Qummullu. Tassa ataaninngaanniit sussiariarlugu qitersiaq naqqaniit. Qummut, qummut, qummut. Qungasersut kingulliullugu. Aap, taavalu qummut. Anersaartorluarluta. Aap, ullumikkut quiavugut. Ullaaq manna peqataasinnaagassi. Naammassigaangatta namaste atortarpara, oqaatigalugu namaste. Tassa isumaqarpoq taanna, assigiinngitsunik isumaqarsinnaavoq kisianni naatsumik oqaatigalugu timerput, ataqqivarput, asanninneq, taavalu pilluarneq. Assigiinngitsorpassuarnik positivimik nuannersunik imminut ataqqineq. Taavalu taamatut oqaraangatta tassa ataasiusarpugut tarnerput timerpullu ataasioqatigalugu. Namaste.